Yang pertama, Pak Ustaz, barzakh adalah dinding yang tak boleh ditembusi. Itu namanya barzakh. Pertanyaannya, Pak Ustaz, betulkah dakwaan seseorang bahwa bila kita berselawat, Nabi akan datang menemui kita? Hadirin dan hadirat, coba dengar ayat ini. Ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Apa kata Allah bila manusia sudah mati? Summa innakum ba'da zalika lamayitun. Kemudian sesudah itu, sesungguhnya kamu sekalian benar-benar akan mati. Mati. Wafat. Meninggal dunia. Apa kata Allah setelah kita mati? Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Kemudian, setelah kamu mati, kemudian pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Apa kesimpulan ayat? Sudah mati, tak ada kebangkitan kecuali setelah kiamat. Macam mana datangnya pengaruh atau pandangan buat kenduri hari ketiga, buat tahlilan hari yang ketujuh, buat tahlilan kenduri pada hari yang ke-40. Hari-hari itu tuh roh orang mati akan datang balik. Dan kalau boleh, buatlah hidangan-hidangan yang menjadi kegemaran si mati. Semua itu adalah karut. Mengapa kita begitu berani dan yakin mengatakan itu khurafat dan karut? Sebab ia bercanggah dengan Al-Quran. Bila seseorang itu sudah mati, dia baru keluar dari kuburnya itu hanya pada hari kiamat. Sekarang belum kiamat. Mengapa boleh balik? Ini belum lagi bila dikaitkan. Orang yang dapat menjawab semua soalan mukar wa nakir, dia akan hidup senang lenang dalam kuburnya. Wahum yurzaqun. Allah sebut pada ayat lain. Mereka diberi rezeki. Dah tak ingat lagi lah dengan dunia ni, tak ingat. Apabila mereka tidak dapat menjawab soalan mukar wa nakir, mereka akan disiksa terus menerus sampai kiamat. Bila masanya nak minta masa untuk tengok anak cucu. Inilah akibat tidak belajar akidah lebih dahulu. Ibadat. Masalah keimanan. Kalaupun belajar ilmu akidah, ilmu tauhid, setakat sifat 20 saja. Sedangkan Al-Quran adalah kitab akidah yang terbesar. Sebab semua kandungan Quran adalah benar belaka yang wajib kita imani dan yakini. Imani dan yakini itulah namanya akidah. Karena baca Quran tapi tak faham apa yang dibaca, sehingga tak dapat ambil pengajaran. Allah sebut, apakah yang meninggal itu orang biasa, wali Allah, ustaz, habib, hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan bangkit sebelum kiamat.
Kalaulah Nabi boleh bangkit, maka sangat layaklah kalau baginda bangun dari kuburnya untuk menghalang orang yang akan membunuh cucunya Hussein di Karbala. Tapi tak ada berita Nabi datang menghalang orang yang membunuh cucu kesayangannya Hussein. Tolong. Belum lagi kita memahami istilah barzakh. Barzakh maknanya dinding yang tak boleh ditembusi. Itu sebabnya next week ketika membahas tentang Zulkarnain, ketika penduduk minta supaya bantu penduduk tersebut dari serangan Ya'juj dan Ma'juj, Zulkarnain, tembok antara dua gunung itu dengan tembok tembaga yang sangat tinggi antara dua gunung itu dilakukan oleh Zulkarnain. Karena dibuat dari tembaga dan begitu tinggi, tak mampu Ya'juj dan Ma'juj tidak melobangi. Nah, bila kita bawa pula makna barzakh, tembok yang tak boleh ditembusi. Inilah alam barzakh. Tak balik ke dunia, alam sebelumnya tak boleh. Nak masuk alam akhirat juga tak boleh sebab belum kiamat. Mudah-mudahan boleh faham. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, boleh tak kita pergi untuk takziah orang kafir, kenalan kita, kawan kita yang meninggal dunia? Boleh tak? Apa hukumnya? Berdosa tak? Jawabnya tidak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izinkan Ali, sepupunya, untuk laksanakan jenazah bapaknya Abu Talib. Walaupun Abu Talib itu uncle Rasul yang mati dalam kafir. Ketika jenazah lalu di Madinah, Nabi yang sedang duduk berdiri. Lalu sahabat berkata, "Ya Rasulullah, itu jenazah Yahudi. Mengapa Tuan berdiri?" Jawab Nabi, "Dia kan juga manusia." Ringkasnya, kalau ada kawan kita yang baik-baik, tapi dia non-Muslim, sekedar untuk ziarah, tanda simpati kepada keluarga, bagi sedikit sumbangan, semuanya tak mengapa. Cuma yang tak boleh, kita jangan ikut amalan-amalan agama mereka. Itu yang tak boleh. Sekedar hadir boleh dan tidak mengapa. Malah kata para ulama juga boleh kita ucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sebab maknanya kita semua adalah milik Allah dan kepada Allah semua kita akan balik. Betul tak? Milik Allah bukan hanya orang Islam tapi juga orang kafir. Balik nanti mempertanggungjawabkan setelah kita mati ke hadapan Allah bukan hanya orang Islam, juga orang kafir. Tempat di sana ada dua. Orang kafir tempatnya neraka. Orang yang beriman, yang murni imannya, insya-Allah mereka akan dimasukkan ke dalam syurga. Pertanyaan yang ketiga. Pak Ustaz, apa hukum isteri menolak permintaan suami untuk adakan hubungan seks? Mengadakan hubungan kelamin. Suami minta maaf, pertanyaan ini agak sensitif.
Tapi Ustaz teringat bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah memuji wanita-wanita muslimat Madinah. Muslimat Madinah. Apa pujian baginda kepada mereka, Ustaz? Pujian baginda kepada wanita muslimat Madinah karena baginda tertarik keberanian mereka bertanya tentang selok-belok agama. Walaupun perkara itu dianggap sensitif menurut adat. Pernah wanita tanya, "Ya Rasulullah, bagaimana saya dapat tahu yang haid saya sudah kering?" Jawab Nabi, "Kamu letakkan saja kain atau kapas pada tempat keluarnya darah dan lihat. Kalau dah tak ada lagi, itu maknanya kering." Tapi Rasulullah, setelah saya buat itu, ada lagi tanda-tanda sedikit daripadanya. Nabi jawab lagi, "Letak kapas atau kain di tempat keluar darah itu, darah haid. Kemudian kamu tengok." Wanita tersebut tanya lagi. Apa kata Rasul? "Aisyah, bawa dia ini ke dalam bilik dan tunjuk." Karena Nabi malu. Tapi tidak ambil pengajaran. Mereka tak segan-segan untuk tanya perkara-perkara tentang agama sampai detail. Nabi puji. Oleh sebab itu, pertanyaan tadi, apa hukum seorang isteri bila diajak oleh suaminya untuk mengadakan hubungan kelamin, jima, lalu dia enggan? Hadirin dan hadirat, sila dengar hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Di mana hadis itu berbunyi, Ustaz sudah dapat hadisnya, sahih Bukhari Muslim, yang maknanya begini. Apabila suami ingin mengadakan hubungan kelamin dengan isteri, lalu lalu isteri tolak. Lalu suami pun tidur dalam keadaan kesal, marah, murka karena apa yang dia minta tak dapat. Maka wanita itu dilaknat oleh malaikat hingga bangun pagi. Terus mendapat laknat, kutukan dari malaikat. Wanita yang enggan memenuhi kehendak suami dilaknat. Maknanya dosa besar. Itu bermakna dia tidak taat kepada suami. Dan disebut sehingga suami itu tidur dalam keadaan kesal, marah. Tapi Pak Ustaz, tapi kan kita kadang-kadang dalam keadaan tidak bersedia. Okey, kita tak nafikan. Ada keadaan-keadaan tertentu
yang isteri boleh menolak dengan baik. Umpamanya karena dia sedang haid, karena dia sedang nifas, karena dia sedang sakit dengan sakit-sakit yang tertentu yang tak memungkinkan untuk mengadakan hubungan kelamin. Itu di antara sebab-sebab yang boleh isteri itu menolak. Karena dia kepenatan jaga anak cucu, bekerja seharian di rumah. Walaupun suri rumah, kerja isteri di rumah bukan mudah. Si ayah ada jugalah masanya bekerja kalau ke pejabat atau syarikat 8 jam. Isteri kerjanya 24 jam. Tak henti-henti. Lalu kalau dia keletihan itu wajar-wajar saja. Islam bukan agama yang zalim. Cuma laknat Allah ke atas isteri tadi bila saja-saja tak mau memenuhi kehendak suami. Oleh sebab itu, andai kata awak sakit, andai kata awak keletihan luar biasa, cakap baik-baik. Suami akan dapat memahaminya insya-Allah. Ustaz, hanya sentuh dari sudut itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tambah sedikit. Ada 4 perkara yang jika ada 4 perkara ini pada seorang wanita, kita dah sebut semalam. Di akhirat nanti akan dikatakan kepadanya, wahai wanita, masuklah kamu ke dalam syurga dari pintu mana yang kamu kehendaki. Pertama, jaga salat yang 5 kali sehari semalam. Jangan tinggal, kecuali uzur. Puasa Ramadan, lengkapi. Kalau ada qada segera. Yang ketiga, taat pada suami. Yang keempat, dia jaga kehormatan dirinya dan harta suaminya ketika suami sedang tidak ada di rumah. Satu di antara 4 itu taat pada suami. Termasuk bila suami minta mengadakan hubungan kelamin. Jangan ditolak dengan sengaja kecuali atas sebab-sebab tertentu. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keempat, Pak Ustaz, boleh tak anak wanita yang tidak sah taraf diwalikan oleh bapaknya? Batalkah wuduk bila bersentuhan anak-anak tersebut, anak yang sah dan anak yang tidak sah taraf? Hadirin dan hadirat, pembahasan anak tidak sah taraf ini luas dibahas dalam ilmu fiqh. Ringkasnya, apabila confirm anak tersebut anak tidak sah taraf, bagi si bapa itu bukan anaknya. Tapi bagi si ibu itu anaknya sebab dia keluar dari rahim ibunya. Tidak sah taraf itu hanya dari sudut bapa. Kalau bapa itu bukan bapaknya, maka bapa tersebut tidak boleh jadi walinya. Bapa yang menjadi wali ini mesti bapa sebenar. Malah ada pandangan yang mengatakan si bapa dengan anak tidak sah taraf jika anak itu perempuan boleh kahwin
sebab itu bukan anaknya. Nah, ekoran daripada itu, antara anak tak sah taraf dengan adik-beradiknya yang lain yang sah, batalkan atau tidak batalkah wuduknya? Hadirin dan hadirat, masalah batalnya wuduk ni karena sentuhan biasa ni, semua kita tahu ada khilaf. Yang mengatakan batal ini pandangan Imam Asy-Syafi'i. Itu pun ada pandangan yang satu lagi yang lebih sederhana, bila sentuhan itu diikuti dengan nafsu birahi. Sedangkan pandangan mazhab-mazhab yang lain, aula mastumun nisa itu salah satu perkara yang boleh membatalkan wuduk. La mastumun nisa, sentuh di situ dengan makna jima', mengadakan hubungan kelamin, bukan sentuhan biasa. Begitulah pendapat Imam Ahmad Ibnu Hanbal, Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Apalagi dikuatkan dengan ada riwayat Rasulullah salat dalam biliknya yang sempit, salat tahajud, kadang-kadang terpegang kaki Aisyah yang sedang tidur. Nabi teruskan. Ada riwayat yang mengatakan habis uduk, Rasulullah sempat cium Aisyah. Langsung salat. Cium Aisyah. Cium biasanya bukan di sini. Paling kurang di pipi. Nabi langsung salat. Semuanya ini menguatkan pandangan. Sentuhan biasa ini tidak membatalkan wuduk. Ustaz, karena belajar perbandingan ilmu fiqh, kita boleh cakap ini. Silakan. Ingin ambil pandangan batal wuduk, silakan. Tapi jangan sampai mendakwa. Tak betul orang yang mengatakan tak batal. Dalil mereka lebih kuat. Lebih-lebih lagi kalau sedang berada di Mekah ketika tawaf ifadah. Manusia macam ini kadang-kadang terpijak antara satu kaki dengan kaki yang lain. Kalau batal, memang tak habis-habis. Berulang kali uduk, berulang kali uduk, berkali-kali uduk. Akhirnya sampai nak balik pun tak selesai tawaf ni. Ustaz tidak mau memaksa pandangan, tapi izinkan Ustaz memberi pandangan. Sebab imam-imam selain Syafi'i juga imam-imam Ahlus Sunnah wal Jamaah yang diiktiraf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, boleh tak Pak Ustaz salat witir 1 rakaat? Kita buat 1 rakaat lebih dahulu. Kemudian barulah kita ikuti dengan rakaat-rakaat lain jika keadaan mengizinkan. Hadirin dan hadirat, ada 11 pendapat tentang bilangan rakaat witir. Asalkan dia ganjil. Boleh 11, boleh 9, boleh 7, boleh 5, boleh 3, boleh 1. Cuma bilangan ganjil itu sepatutnya yang terakhir. Kalau tidak buat 3, buat 2 dulu, kemudian 1, atau 3 sekaligus. Yang 5 rakaat boleh buat 4 rakaat dulu, kemudian 1. Juga boleh buat 2 dan 3 hingga 5. Pokoknya yang terakhir itu yang ganjil.
Tapi sebagaimana yang ditanya, boleh tak saya buat witir satu dulu? Boleh. Tetapi rakaat-rakaat berikutnya kalau mau membuat lagi salat-salat setelah witir yang satu itu, bukan witir lagi namanya. Sebab Nabi bersabda, la witrana fi lailah. Tidak ada dua witir dalam satu malam. La witrana fi lailah. Tidak ada dua witir dalam satu malam. Namun demikian, bila kita dah buat witir, itu tidak bermakna kita tidak boleh buat lagi salat-salat yang lain. Boleh. Tapi bukan witir namanya. Kalau belum subuh umpamanya, buat saja tahajud, buat saja salat sunat mutlak, buat saja salat sunat taubat, semuanya boleh. Jadi istilah salat witir itu adalah salat penamat, salat terakhir, itu istilah itu tak betul. Sebab Nabi pernah buat salat witir, kemudian Nabi salat lagi. Tapi bukan witir namanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, yang keenam. Uduk gunakan spray. Kepada anggota uduk, muka, tangan, kemudian kita basahkan tangan, kemudian kita sapu kepala, kemudian kaki. Kita telah bahas malam ketika membahas kaki, membasuh kaki, kita boleh sapu di atas stokin, bagian atas dan bawah. Pertanyaan semalam itu bila kita berada di dalam Masjid Nabawi atau Masjidil Haram Mekah, karena sukarnya untuk beruduk. Pertanyaannya, boleh tak Ustaz perkara yang sama kita lakukan di surau atau di masjid yang berdekatan dengan rumah kita? Spray cara macam itu? Sapu di atas token? Jawabnya, boleh. Kebolehan spray ini bukan hanya darurat, bukan. Dalam keadaan biasa juga boleh. Syaratnya, untuk muka, tangan dan kaki hendaklah basuh. Basuh maknanya mengalirkan air. Air mengalir itu bukan bermakna ambil air daripada baldi, curah ke muka. Bukan itu. Termasuklah spray. Mengalir juga air, lalu diratakan. Di mana saja boleh kita gunakan spray. Sama ada dalam kapal terbang, sama ada dalam bilik hotel, atau dalam keadaan biasa. Tentang sapu di atas dan bawah stokin. Boleh tak Ustaz? Sedangkan kita tidak musafir, sebab ada yang mengatakan itu hanya untuk musafir. No. Sila baca buku Ustaz Pedoman Salat, Pedoman Wuduk, Pedoman Salat Musafir. Sapu pada stokin dia ada dua. Untuk orang yang mukim, tidak musafir, ada ketentuannya. Untuk orang musafir juga ada ketentuannya. Persamaan antara orang mukim dengan musafir, barulah boleh sapu stokin bila dia masuk stokin di kakinya dalam keadaan dia ada uduk. Oleh sebab itu, apabila dia tidak ada uduk, pasangkan stokin, nanti ketika
waktu zuhur, asar, dia tidak boleh sapu stokin. Dia mesti ketika masuk pertama kali stokin itu dalam keadaan kita ada uduk. Yang kedua, perbezaannya. Kalau tadi persamaannya masuk stokin dalam keadaan beruduk, perbezaannya masa kebolehan untuk musafir terus menerus menyapu stokinnya sebagai pengganti membasuh kaki selama 3 hari 3 malam. 3 hari 3 malam. Dia boleh berbuat begitu tanpa menanggal stokinnya. Tapi untuk mereka yang mukim, dia hanya boleh sehari semalam. Ambil uduk, sarapan, pakai stokin dalam keadaan beruduk, lalu pergi pejabat, jam 10 barangkali ke toilet, buang air kecil atau besar, dalam keadaan stokin dipakai di sepatu. Salat zuhur, dia boleh beruduk seperti biasa sampai di stokin. Cukup sapu saja di atas dan di bawah stokin. Tak perlu tanggal stokin. Begitu juga asar, begitu juga maghrib, begitu juga isya. Kalau dia mau teruskan sampai subuh esok, baru berakhir kebolehan membasuh atau menyapu stokin bagi orang yang tidak musafir. Orang musafir 3 hari 3 malam. Ini pembahasan ilmu fiqh. Nah, Pak Ustaz, yang terakhir. Tanyaan yang ketujuh. Ada yang tanya saya, Pak Ustaz, setelah saya share link majlis ilmu. Dari orang tersebut, saya ditanya, saya tak mampu nak jawab, Ustaz, takut salah. Orang tersebut yang saya share YouTube majlis ilmu seperti ini, tanya, mana yang lebih afdal dalam Islam? Mendengar kuliah online atau bantu kerja-kerja rumah menolong isteri? Mana lebih afdal? Majlis ilmu atau bantu isteri buat kerja-kerja rumah? Hadirin dan hadirat, dua-duanya baik. Kalau anda, wahai suami, ingin bantu isteri, gosok pakaian. Pasangkan televisyen, pasangkan handphone untuk mendengar. Kan boleh buat dua-dua. Hadirin dan hadirat, untuk bantu isteri itu timingnya tidak ada batas-batas waktu. Lain dengan online. Kalau hari Ahad 10.30 hingga jam 12 umpamanya, 1 jam setengah. Fokuslah kepada kelas online. Setelah itu kan boleh bantu isteri. Apalagi ikut kelas online sama-sama suami isteri. Kata pepatah orang-orang tua, kalau hendak 1000 daya. Kalau tidak hendak itu 1000 hela. Mudah-mudahan apa yang Ustaz jawab ini menambah lagi ilmu pengetahuan kita. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah.